ces kuv nrog tus muam no tham ne yom. Tsis muaj dab tsi ces kuv zaum li no xwb. Tus muam thov koj ib yam kuv tuaj ntsia tuaj peb niam nag hab nrog peb hais lus ib pliag yom. Tsis txhob tag muam, nyob zoo tus muam. Thov txim no koj lub npe hu li cas no? Hu Fwj no los? Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Koj xeem Thoj los? Xyoo no muaj pes tsawg xyoo na? Xyoo no muaj 15 xyoo los? Xyoo no muaj 10 ntawd thiab. Yog li ntawd no, thov noog koj hais tias koj nyob rau qhov twg tuaj rau ntawm no ne yom? Nyob lub zos hu zos Npam Tus no los? Yog li zoo siab tau paub ib tug hluas nkauj zoo nkauj nyob lub zos Npam Tus los xeem Hmoob teb no qab lawm. Yog xeem Thoj cov phooj ywg na. Yog li ntawd koj muaj tus tub tsis tau li os? Tsis tau los? Cov phooj ywg na, ntawm no ib tug hluas nkauj zoo nkauj nyob lub zos Npam Tus no, kuv tsis tau nug npe, npe hu Fwj no xwb. Lub npe hu Fwj no nws nyob lub zos Npam Tus no ces nws kuj zoo nkauj kawg thiab tiam sis mas tus tub nws kuj tsis tau muaj li cov phooj ywg na. Tias peb leej twg nyiam los peb hu tau rau nws los yeej tau kawg na cov phooj ywg na. Yog li ntawd thov noog ib yam kws yog hais tias koj puas tau, kav xyoo no puas tau npaj siab yuav mus yuav ua yawg na yom? Tsis tau los? Tib lo loj zoo nkauj lawm tej thaum mas ntshe tag xyoo no xwb mas tej thaum twb tau mus yuav ua yawg tej lawm hab no na. Yog li ntawd koj puas kam muab koj tus xwv diam thuam los sis Facebook kiag los tso rau peb, yog tias peb muab tso mus no peb cov phooj ywg kws saib, cov kham ntam saib peb ntawd lawv pom lawv nyiam koj no ces lawv thiaj li xav, lawv xav ua phooj ywg rau koj. Yog li ntawd koj lub Facebook yog hu li cas no? Tsis zoo los, tsis zoo los tsis ua cas kiag li mas yom. Yog li ntawd thov noog koj lub xwv diam thuam qhia rau peb puas tau? Yog hu li cas no? Rau kawg nkaus na cov phooj ywg na. Lub xwv diam thuam nws hu yau yau, nws hais yau yau kawg peb tsis tau hnov zoo tiam sis mas tsis ua li cas kiag li. Yog kuv hais li muab coj los tso rau fawm npau tam los sis kuv mam sau kiag rau qhov no kom peb sawv daws pom los sis peb thiaj li paub na. Ib tug muam zoo nkauj kawg li, nws nyob lub zos Npam Tus no mas nws kuj zoo nkauj txim tub heev li. Yog peb leej twg xav ua phooj ywg nrog nws no ces peb hu rau nws nrog nws tham thiab ua phooj ywg nrog nws na cov phooj ywg na. Ib tsoom phooj ywg yom, ob tug hluas nkauj no tsis tau paub thiab ces txaj txaj muag tsis tau kam nrog hais lus li, ces tsuas yog thaij li no xwb, twb tsis nrog phooj ywg ntawm no hais lus thiab ces thaij li no los nws txhob tsis xav li cas na, peb sib tau saib ntxiv mus na yom. Tus niam tij na. Cov ntxhais no zoo nkauj kawg ne. Peb yuav mus ncig ua si, ib puas ncig thaj tsam ntawm no seb nws ho zoo nkauj npaum li cas ne, ib tsoom phooj ywg nej txhob pab tau li nrog peb saib na. Zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no txog hnub mùng 2 tháng 9 hais tias lub xiab 2 lub 9 hli no peb sawv daws ob peb tug peb tuaj ua si thiab tuaj txog peb tus hluas nkauj no zoo nkauj ces peb nrog mus ua si na. Ces mus ua si ib pliag muaj dab tsi zoo los kuv mam rov qab phỏng vấn los sis hais lus rau peb sawv daws tau mloog. Tus muam no na, tus muam no tus coj peb mus ua si lub hiam txwv ntiaj ntev ntev peb tuaj tsis txog ces peb tsis tshua paub kev neej ces coj peb mus. Tsis paub hais tias pes tsawg xyoo mam rov qab tuaj txog no. Peb nyob nram Moos Mab xwb. Tiam sis mas tav no mam tau tuaj. Thawj zaug hais tias mùng 2 tháng 9 na, tsis tias thawj zaug Phú Yên na, thawj zaug mùng 2 tháng 9. Coj peb mus saib na, ob tug phooj ywg no coj cov hluas nkauj no mus ua si nyob ntawm lub công viên no ces hnub no lub xiab 2 9 hlis ces lom zem kawg nkaus li, tuaj ntsib cov phooj cov ywg cov hluas nkauj zoo nraug thiab zoo nkauj tag npaum li no, kuv coj nej peb mus saib cov hluas nkauj no mus ua si seb zoo li cas ne yom. thaij koj thiab os. Kub tej nrad tsis los npawg Tsoov tias na. Cov no koj tuaj xws li yog lom zem dua teb no los yog teb no lom zem dua? Ib yam xwb los? Ntawm koj tus kheej saib tsis caiv caiv qhov nej lom zem ib yam xwb los? Teb no tuaj puas muaj tus tub nrog tuaj? Tsis muaj li dab tsi. Twb los loj tau tus tub mas. Yog cas koj kam peb koj tus hlub no? Kam thiab. Koj mas muaj nws tus hlub na yog phooj ywg na, nws twb kam lawm. Npab tas yom. Tuav hluas nkauj tes ib zaug na, hlob tau los tuav hluas nkauj tes li. Tuav ntau lawm tsis tau los tuav tes nrho tes na. Tuav ntau lawm tiam sis tsis tau los nrog tus no tuav ib zaug li. Ncig sib cas muab koj mus pw na, yog mus los yog mus pw tab sis Lom zem tiag tiag li tsoom phooj ywg na, cov hluas nkauj no kam mus ua si na yog. Hnub no kev lom zem xwb ces tuaj tsis ntsib cov tsoom phooj ywg no ces mus ua si kom ib hnub txaus nkaus kom lom zem tshaj plaws qhov no na yog. Koj tsis nqa koj lub koob thaij rau.